bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey, Türk malı ailesi kuzularım hey. Türk malı ho, Türk malı hey, baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey, Türk malı ailesi kuzularım hey. Türk malı kuzuları üşüştü karga, çok iyi anlaşır Melodi ve Arda. Baba bana para ver, koca bana para ver, mutfağa yatırın, yerine para yer. Yarcan Ezgi'ye al der dostacı, alemin kralı ve bir numara postacı kim? Erman evine de derman, okuluya ferman, oynar ama yer dar. TV izleme be anne, yemek hadi, karnımız acıktı, öleceğiz sanki. Kuzulara bayram, her gün var eğlen, değmez keyfime ve kimse değmez. Türk malı ho, Türk malı hey, baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey, Türk malı ailesi kuzularım hey. Türk malı ho, Türk malı hey, baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey, Türk malı ailesi kuzularım hey. Türk malı, evet Türk malı her şey. Burada izledikleriniz gerçek. Bu aile Türk, Van mülk çok şükür. Terbiyede 10 numara bak, yok küfür. Erman baba para ver bana der çocuklar, ama yok avcunu yala gel. Son kalite her şeyde Jan, kız atar ve klarnetçi. İnsan bir teşekkür eder öküz. O kadar hizmet verdik. Hala gülüyor ya. Çok tatlı maşallah, Japon balığı gibi. Su bitmiş. Beyefendi ben yaparım. Hanımefendiciğim gerek yok, siz zahmet etmeyin. Kadın başınıza ne yapacaksınız? Bunu kaldıramazsınız ki zaten. Yani ben kaldırırken bir ellerim ağrıyor. Ben hallederim. 2 saniye, 2 saniye. Bakın. Şimdi oturdu. Fakat içeriden su gelmiyor. Benim anlamadığım olay o. Bakın basıyorum, gelmiyor su. Yani demek ki bunda bir temassızlık var. Su aşağı iniyor fakat buraya geldiği zaman bozukluk var. Siz bana bir kontrol kalemi getirin, ben 2 dakikada hallederim bunu. Ama Ya aması maması yok, siz getirin. Ben bu işlerin erbabıyım, merak etmeyin. Getirin siz. Arkada temassızlık olduğu için şimdi şey yapmayalım yani. Fişi nereden çekiyoruz? Hanımefendiciğim yani siz de sürekli benim elime konuşuyorsunuz yani ben yaparım diye. Çünkü benim elimin üstüne konuşulduğu zaman konsantrasyonum bozuluyor, yapamıyorum yani. Bir de bunlar eski demode olmuş artık. Ben bu modelleri bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum. Yani bu sebili onarmamız lazım. İnsanlara su aktivite ediyorsunuz. Burası bir sağlık merkezi yani. Bu tür şeylere duyarlı kalın lütfen. Ve yapın. Lütfen bozuk mal getirmeyin yani. Dünyanın parasını alıyorsunuz bir şey için. Nerede muayene oluyorduk biz? Birazdan olacak. Ben demiştim o doz az gelirim. Sen inanmamıştın. Temassızlık var, bunları çözmemiz lazım. Peki, buyurun.